Aba bahlali batyhola ngelithi baqala ukuquqa becela umbane ngo-2011 ze ngo-2021 babhinqa umfutshane nanjengoko ingingqi yabo yayisilele kwezo zazifakelwa umbane befaka nomlomo nowasetyhini ojongene neziseko zombane kwamasipala. She confirmed that indeed they are waiting for Eskom ba makanantsike, but ke ngoku Eskom says indawo yethu inekhephu, the material that was used here is not right for this environment. I was okay with that because we were going to see kula COC that she promised but she has. I didn't have a problem with that. Now with uceba ngoku what uceba uthi sisi i-contractor is waiting for material. Now that doesn't make sense because umama ugqiba ukuthi they are done, lo uthi kulindwe material. That's where I saw about their lies. Yaqala i-project ye 6 months kodwa ngoku end up i-project ye 4 years. It's been 4 years ngoku since sihlele silindile umbane awulayiti owuqale ngo-2021. Lo misindo bayikhuphele kumagosa ngethuba eze kwintlanganiso komkhulu nalapho abahlali babone ukuba bazawubethwa ngemfiphindiwe kwakhona. Amagosa kamasipala avalelwe apha ngaphansi kwalezi zizathu. Izizathu sokuthi abavalelwe bafikile abahlali bebelindele impendulo mhlambe ebeka insuku ezingaba kufushane ukuthi kulayitwa nini. Na njengoko bechazile oza kwethu ukuthi ugesi iyo into efuneka isemqoka la. Phakathi kwabonzakeleyo inkosana yalapha komkhulu. Ndilimele nje kakhulu njengoba amabullet akhutshiwe apha esibhedlele. Kulomlenze ongapha ngapha akhutshwa. Limele nje kakhulu ngoba inhlungu ziyandipeyinela andilali ebusuku. Umasipala ukhupha ingxelo edakanca izityholo zokuvalelwa kwamagosa wakhe ngabahlali. Kulindeleke intlanganiso ezawubandakanya onke amaqela abandakanyekayo kwiveki ezayo. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGqumane kwaBhaca eMpuma Koloni.